Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Privy Council inn rann so verdik, lapel inn interzete par Suren Dayal pou konteste eleksion Pravind Jugnauth ek so de kolistie dan sirkonskripsion nimero 8. Enn odians ki finn dire 3 er tan edmi, Law Lords pou rann verdik biento. 53 an de sela, zour pou zour ki zone franche li trouv lizour dan Moris. So apor dan devlopman ekonomik pei, li zize esansiel. Azordi, sa sekter la li bien varye ek bann exportasion sifre lor 50 miliar roupi lane dernier. Sistem anrezistreman pou benefisie One-Off Independence Allowance ek Child Allowance, li deza lor sit MRA. Tou bann ki elizib pou gagn sa de alokasion la kapav donn bann detay MRA apartir zordi. Ek lor plan internasional, some LOTAN dan Lituani pou koumanse le 11 zwiye. Sitiasion Ikrenn pou o sant bann diskision. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Nou demar sa zournal la avek konsekrasion enn tanp dan Kasi yer, se Kashipur Hanuman Mandir. Dan sa kontex la, ti ena enn gran abhishek Bondie Hanuman, ki konsidere kouma enn Rudra Avatar, setadir enn manifestasion Bondie Shiva. Bondie Hanuman, se enn lexanp parfe dimilite ek sazes. Pou sa lokazion la, bann devo ti nonbre pou asiste a sa lapriyer spesial la. श्रीगुरुचरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधारि। बरनउँ रघुबर बिमल जसु। Dan lindouism, Hanuman, nou dekrir li kouma enn disip ki ena boukou ladmirasion ek fidelite anver Bondie Ram. E Ram, li plas li o mem ran ki so prop frer, Bharat. Nou fer touzour apel a Hanuman pou so kouraz ek so lafors. Me osi Hanuman, nou bien kontan li parski li inb ek li pena ditou lorgey. Lepope Ramayana pa ti pou kapav redize san kontribision Hanuman. Dapre bann lekritir, li finn gagn enn don transandans depi enn lepok a enn lot lepok, e li ena responsabilite propaz devosion anver Ram lor later pou leternite. Mahabharat osi repoz lor zistwar Hanuman. Dan Kashipur Hanuman Mandir Mandali dan Kasi, ti ena bann lapriyer ek bann sante relizie pou onor Bondie Hanuman a lokazion konsekrasion sa tanp la. Bann devo ti pe atann sa gran moman la pou zot rasanble otour Hanuman. Aujourd'hui, c'est avec un grand plaisir ki nou pe refer ouvertir de Hanuman Mandir. Mo krwar zot tou kone ki dan Kasi, ti ena enn ti mandir kot ti ena enn pli gro Hanuman. E azordi, sa fer zour pou zour 8 an, pou nou kapav remont enn nouvo mandir. E biensir, avek led tou dimoun, kooperasion de tou lapopilasion ki otour la dan Kasi, zot tou finn join in ansam. E mandir li ouver pou tou dimoun. Anytime, zot kapav vini, vinn pran darshan de Hanumanji. Hanuman, li venere osi pou so kapasite konbat lemal e akord so proteksion. Lapel finn interzete par Suren Dayal pou konteste eleksion Pravind Jugnauth ek so de kolistie dan sirkonskripsion nimero 8, Kartie Militer Moka an 2019. Lapel finn antann an sa lindi la par Konsey Prive du Roi. Bann pledwari finn koumanse 14 er, er de Moris, ek finn termine ozalantour de 18 er 35. Bann avoka de de parti, Met Timothy Stracke pou Suren Dayal ek Met Guy Vassal Adams, ki reprezant Pravind Kumar Jugnauth ek so bann kolistie, finn prezant zot bann argiman devan sink Law Lords. Se King's Counsel Timothy Stracke, avoka de Suren Dayal, ki finn prezant sa pledwari la an premie. Lavoka finn mintenir bann argiman ki so klian finn afirme bann eleksion de trwa eli dan sirkonskripsion nimero 8 bizin invalid pou koripsion ek treating. Dan so pledwari, Met Guy Vassal Adams finn fer resortir ki avoka de Suren Dayal pa'nn kapav idantifie erer manifes dan zizman Lakour Siprem ki dat 12 out 2022 ek finn rezet sa petision elektoral la ek finn donn gin de koz o Premie Minis ek so bann kolistie. Li finn osi souligne ki de prinsipal lalians finn fer kanpagn lor ogmantasion de lapansion vieyes ek lor piblikasion rapor PRB. 53 an de sela, zone franche li trouv lizour dan Moris, so apor dan devlopman ekonomik li zize esansiel. Bann exportasion inn sifre lor 50 miliar roupi lane dernier ek lobzektif bann operater se mintenir sa ritm la. Azordi, sa sekter la bien varye avek mizanplas MEXA ek gouvernman. Enn lebra robotize ki tret 8000 pies par zour, enn sistem konvwayer otomatize, bann kamera ki ena intelizans artifisiel pou kontrol kalite, se bann investisman masif ki Artinits Limite inn fer dan teknolozi e ki pe permet li konstaman amelior so prodiktivite. 1970, lane kreasion zone franche dan Moris, finn osi lane kreasion sa lizinn la. Enn demi siek pli tar, prodiksion inn pas a de trwa milie pies vetman par mwa a 1 milion. Pour pouvoir augmenter notre productivité et surtout nos revenus par employé, l'innovation est dans notre ADN. Chaque année, nous investissons une somme énorme dans la recherche et développement. Donc, on s'assure à ce que nous offrons constamment des nouveautés à nos clients, des nouvelles matières plus performantes, de meilleure qualité, plus fonctionnelles, qui apportent des propriétés pour l'utilisateur en termes de confort, en termes de durabilité et surtout en termes de réduction de l'impact sur l'environnement. Pandan so 53 an lexistans, sekter lexportasion finn touzour domine par textil. Me zordi, difil ek koton inn fer plas pou lezot prodwi. Kan li ti demar so aktivite, Filao Limite dan Riche Terre ti pe fabrik brasle mont, me asterla li'nn diversifie. Nou savoir-faire dan le travay di kwir, le brasle, inn permet nou devlop bann lezot sekter daktivite ki lie avek le kwir, don lagainnerie e osi lamarokinerie. Zordi, nou fabrik pou bann pli gran mark dan lemond de la joaillerie, bijouterie, e sa se enn fierte. Si ou al sur la place Vendôme à Paris, be dan tou bann gran mark ki ou trouve, ou pou bizin trouv enn lartik ki'nn fabrike se nou a Moris. E sa, se enn fierte. Dan so seminnman, konpagni la inn kapav kont lor enn mindev fidel. Le 10 décembre 1975, mo'nn koumans isi. Mo pa fer mo travay akoz enn obligasion, non. Se plito, kouma dir, mo kontan, mo kontan seki mo fer. Se pou sa ki mo res la. Pa anvi bouze, anvi res an plas. Ofet, mo ti vinn la, mo ti ena 15 an. Mo enn abitan de Montagne Ory. Finalman, mo'nn res la mem. Mo ena biento 48 an. Mer, granmer. Fidelite a lantrepriz, li finn osi transmet de zenerasion an zenerasion. Sa fer 21 an mo travay isi. Ena kot travay ayer, me pa'nn adapte. Me mo prefer pran li, mo amenn li la, travay isi. Mo'nn adapte ar travay la. E deza 5 an mo la. Bien kontan travay la, ena boukou kamarad. 5 an de sela, an kolaborasion avek gouvernman, MEXA, Mauritius Exports Association, inn lans enn stratezi diversifikasion. Si textil res prinsipal prodwi avek 33 poursan exportasion total, zordi ena bann nouvo prodwi ki finn aparet, kouma laparey medikal ek rom. Touzour dan sekter exportasion ki kontribie a oter 4 poursan dan prodwi interyer brit ek li zener 186 000 anplwa direk ek indirek. Depi so kreasion an 1970, bann metie dan sa sekter la inn bien evolie avek lavansman teknolozi. Minister Devlopman Indistriel pe travay lor enn proze ki viz promouvwar adopsion bann teknolozi avanse pou sa sekter la. Teknolozi inn transform manier bann lantrepriz fonksione, ikonpri bann lantrepriz oriante ver lexportasion. Avek nosion devlopman dirab, se de fakter ki finn antrenn kreasion bann nouvo metie. On a plus de demandes au niveau des métiers pour le développement durable. Je prends par exemple les sustainability officers qu'on n'avait pas 10 ans de cela. Aujourd'hui, c'est des métiers qui sont très demandés. En deuxième lieu, on a les data analysts, on a le market intelligence, et ce sont de nouveaux métiers qui n'existaient pas et qu'on a besoin aujourd'hui pour pouvoir répondre aux attentes de nos clients. On entend beaucoup parler de l'intelligence artificielle, et pour cela, on a besoin de trouver des compétences, des professionnels qui ont toute cette aptitude de pouvoir répondre aux demandes des clients au niveau de la technologie. An 53 an, sekter lexportasion inn konn enn parkour marke par diversifikasion ek avanse teknolozi. Pli solid ki zame, li kont bien mintenir so ritm. Le démarrage de la zone franche a permis l'emploi d'énormément de Mauriciens qui avaient des difficultés à trouver du travail. Ça a permis beaucoup d'investissements étrangers et ça a aussi permis un transfert de technologie. Le développement de la zone franche durant ces 53 dernières années a toujours fait partie de l'économie mauricienne. Ça a été, ça reste toujours un pilier important. La coopération entre les autorités mauriciennes, les différents gouvernements et les opérateurs de ce secteur, cette coopération a toujours été là et il y a toujours eu la possibilité de travailler ensemble, de discuter pour avancer à trouver des solutions pour le bien du secteur, mais aussi du pays. Pou ankadre bann lantrepriz tourne ver lexportasion, Minister Devlopman Indistriel pe travay lor enn proze Manufacturing 4.0. Pou energy audit ki bann operater pou bizin fer, donk le gouvernman pou donn enn sibsid de 75 poursan sur le coût de sa lodit la. Answit de sa, nou tou kone ki apartir fevriye, finn ena enn os sur le tarif d'elektrisite. Le gouvernman, dan le bidze, sa bidze 23-24, li pe donn enn sibsid de 50 poursan sur la os. Pou adres le problem de mank de travayer, ki pa selman lokal, li internasional azordi, nou pe insit tou bann prodikter otomatize, robotize. E la, nou finn gagn le sipor de Commonwealth Secretariat pou adopte le nouvel teknolozi. Donk, mo minister pe travay dan sa sans la e nou pou donn boukou bann fasilite. Parmi bann lezot plan ded, ena Trade Promotion and Marketing Scheme ki prevwar enn rabe 60 poursan lor bann expedision aerienn marsandiz, 1.14 miliar roupi inn verse a plis ki 500 lantrepriz depi 2016. E avek Freight Rebate Scheme, 123.4 milion roupi finn met a la dispozision 96 lantrepriz ki export ver Lafrik. Sekter kann pe kontigne grandi. Se an 1913 ki premie sosiete ti fonde dan lindistri kann ek azordi ena 121 sosiete kooperativ dan pei avek 6600 prodikter kann ki anrezistre. Azordi, minis Bholah inn fer enn vizit dan enn plantasion kann dan Mont Ida ki sou Medine Camp de Masque Cooperative Credit Society. Sistem anrezistreman pou benefisie One-Off Independence Allowance ek Child Allowance li deza lor sit MRA. Tou bann ki elizib pou gagn sa de alokasion la kapav donn bann detay a MRA apartir zordi. Kouma finn anonse dan bidze 2023-2024, gouvernman pe akord 20 000 roupi a sak zenn ki pou gagn 18 an, 1 zanvie 2023 ziska zin 2024. Child Allowance prevwar enn versman mansiel 2000 roupi a bann paran ki zot zanfan ena mwins ki 3 an. Vanchika finn fet so 18 an, kelke zour de sela. Sa etidiant la inn vinn elizib pou gagn Independence Allowance 20 000 roupi. Mo bien kontan ki mo pou gagn 20 000 roupi, parski sa 20 000 roupi la kapav ed mo bann paran pou aste mo bann liv, mo bann kaye. Mo pa pou servi larzan la initilman, mo pou servi li, koumadir, pou li benefisie momem. Gouvernman inn donn nou sa 20 000 roupi la pou ki nou kapav avanse dan nou etid. Mauritius Revenue Authority finn lans platform nimerik pou anrezistreman bann zenn ki finn vinn mazer. La MRA mintnan inn finaliz le prosedir e le sistem pou ki sa bann zenn la, zot kapav fer aplikasion pou zot one-off grant. Le sistem, li disponib lor nou website e le zenn, li pou kapav donn nou so bann detay so kont labank pou ki la MRA fer le peyman. Alor, li bizin ki sa zenn la, li enn Morisien, li bizin rezidan dan Moris e li bizin gagn 18 an ant le 1 zanvie 2023 e le 30 zin 2024. Pou enn zenn ki fini gagn 18 an ant le 1 zanvie 2023 e le 30 zin 2023, li pou bizin donn nou so bann detay e li ena ziska 30 septam 2023 pou li fer sa. Mintnan, sa detay sa kont labank la, li kapav lor so nom personel tousel, oubien li kapav jointly, li avek so paran. La MRA pou fer le peyman e li pou kredit sa one-off grant de 20 000 roupi la direkteman dan le kont labank de la personn. Benefisier Monthly Child Allowance, laplikasion anlign pou sa alokasion la, li deza an operasion. Pou bann zanfan ki ena mwins ki 3 an o 1 zilye, zot pou ena ziska 30 septam pou fer zot aplikasion pou ki zot kapav gagn zot peyman zilye. Zot pou bizin donn le detay de kont banker de lanfan. Zanfan la pou bizin enn kont labank, swa lor so nom, swa li ena enn kont labank jointly avek so paran, so mama oubien so papa. Lerla, la MRA, apre bann verifikasion neseser, li pou fer le peyman dan sa kont labank la. Bann premie dekesman pou sa de alokasion la, a enn kou danviron 400 milion roupi pou Leta, pou fer apre enn exersis verifikasion. Plis ki 15 000 zenn zot konserne par Independence Allowance, alor ki Child Allowance, li ena 48 000 benefisier. MES pe inform bann kandida prive pou lexame Cambridge GCE ki sa lane la, timetable pou expedie par lapos. Bann ki pa ankor gagn zot bann dokiman kapav ransegn zot opre MES. Ot informasion pou bann kandida prive ki finn inskrir zot pou bann lexame NCE ek Kreol Morisien, bann inskripsion atandi a MES le 12 ek 13 zilye de 9h a 14h30. Lor plan internasional, se dan Vilnius, kapital Lituani, ki some LOTAN pou fer le 11 ek 12 zilye. Enn reynion akoz sitiasion dan Ikrenn pou o sant de bann diskision. Se katriem rankont ki pe organize par lorganizasion internasional depi deklansman konfli par Larisi an fevriye 2022. Yer swar, Joe Biden inn rant Lond ek azordi prezidan amerikin inn zwenn Premie Minis britanik Rishi Sunak ek lerwa Charles III. Joe Biden pou answit al Lituani pou some LOTAN avan so sezour eropeen par enn pasaz dan Finland. Nou get aster la nouvel letan. Aswar letan pou zoli sof bann ti lapli lor bann oter. Demin letan pou zoli, tanperatir pou ant 22 a 24 degre lor plato santral ek li pou ant 25 a 28 degre lor litoral. Soley pe leve demin ver 6h45 ek kouse soley demin ver 17h44. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.